Iya kursi balas. Oke, seperti biasa tentunya. Ya lanjut. Oke Google. Ini saya waktu itu bingung. Ini ditanyakan lagi Mas Dani. Apa yang mau dicurahin? Ya. Kalau nggak ada nggak ada. Weh. Ya mau bantu dulu silakan. Gue juga nggak ngerasa hot baba. Bang Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Gimana ente? Udah. Cuk ente. Mending ente kita closing aja daripada ketularan COVID ente. Sampai ketemu di Pemuda Tersat selanjutnya. Bangsat sih.